Ажәоуп ҳазлеишаз, ҳазшаз, ажәоуп мчы змоу зегьы зыӡбаз. Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Уажәтәи ҳасас ажәа дазышәаҳәоит амуза амаҵ азызуа, изыԥсҭазаароу апоетесса, аиҭагаҩ Гәында Сақаниаԥҳа ҳдырраҭараҿы дыҟоуп. Бзиала баабеит, Гәында. Бзиара шәымаз. Гәында, хыхь иаазгаз ацәаҳәақәа бажәеинраала аҟынтәи иоуп, «Раԥхьа иҟан ажәа». Бара ибылаз абаҩхатәра бышхәыҷӡаз ахы цәырнагеит, убри аҟны даара лџьабаа рацәазар ҟалап, иахьынӡаздыруала, банду. Банду лоуп бзааӡаз, банду бшыхәыҷӡаз ачамгәыра рҳәаны ажәеинраалақәа, ашәақәа бзылҳәон. Убри лнырра атәы балацәажәар, ибгәалабыршәар. Сгәы иаанагоит, ауаҩы илахьынҵа ҳазшаз ианицишо, абри дызлыҵыз иҭаацәара, иабшьҭра, ианшьҭра, абри ҩаԥхьаҟа иԥсҭазаара зегьы-зегьы ишырҳәо еиԥш, лахьынҵа илахь ианырҵоит. Ианырҵоит, агәра бгоит. Илахь ианырҵоит, аха ҳазшаз Анцәа ауаҩы иара инапгьы ианиҵоит. Анапгьы иануп алахьынҵа, алахьгьы иануп. Иашаны, ушьҭа сышьҭра ақәланы 60 шықәса рнаҩсан, џьоукы ацәыԥхашьоит, аха сара сеиҷаҳан сахцәажәоит 60 шықәса. Избанзар, ауаҩы 60 шықәса рнаҩсан ҽакала иԥсҭазаара Аԥҳәыс лықәра аартны аҳәара бзиа лбаӡом. Сгәанала, аԥҳәыс дызнысыз аԥсҭазаара дахәаԥшны дацәымшәакәан, нас, лара ишылҭахыз, лгәы ишаҭахыз лыԥсҭазаара анымҩаԥылга, аҳәара азин лымоуп. Уи дасу иара дшазыҟоу иара иқәра, аха сара ақәра иацәшәо среиуаӡам. Уи зегьы сара истәуп, сыхӡыӡаны иҭабуп ҳәа ҳазшаз иасҳәоит. Уи 60 шықәса рзы анаҩсан иҵегьы исаанеишьо, убри еилкааны ишахәҭоу иныҟәызгартә, агәи аԥси аилкаара Анцәа исиҭарц. Ажәа амч анысҳәо, снаскьацыԥхьаӡа еиҳагьы исныруа иалагеит. Уи иара уныхәыҷ ишулало акәзар ҟалап ишузышьҭыхыз. Абыржәоуп ианеилыскаауа андуи амаҭеи ирыбжьоу аимадара, Анцәа ҳазшаз иаҵеиҵаз амаӡа аҵакы абыржәы избо салагеит, избанзар, ан уи адунеи ашә узаазыртуа, жәынгәашә узаазыртуа ҳазшаз еиԥш, Анцәа игәашә дылагылоуп, ан, аб, аха андуи абдуи ауаҩы идоуҳа, ахәыҷы идоуҳа ашьақәгылараҿы адоуҳа зчаԥо ҳаззырҳәо рауп андуцәеи абдуцәеи. Доуҳала дыӷәӷәан, банду. Доуҳала, избанзар лара ашәақәа ԥылҵон, ажәеинраалақәа лыҩуан. Лара лҟынтәиоуп сара ажәа гәыбылра, ашәа гәыбылра ахьызгаз, иахьсоуз. Сара сангьы ажәеинраалақәа лыҩуан, сабгьы. Саб, избанзар, Терент Ҷаниа, Платон Бебиа, Борис Гәыргәлиеи дареи еиҩызцәан. Ашкол ицҭан, класск аҿы идтәалан, усҟан убри абиԥара итәыз зегьы алитературеи апоезиеи акалашәа иазыҟан, даҽакала ԥсҭазаарас ирыман. Бани баби рыӡбахә аныбҳәа, џьара ибҳәо саҳахьеит, бара бан агара бышгаразгьы Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа дыбзаԥхьон. Уажәы исҳәар сҭахуп, сара сныхәыҷыз инаркны злеишәа цәгьаз хәыҷын, аҵәыуара бзиа избон, иӷәӷәаны сҵәыуон, убри аҟынтә сан слыргәыбзыӷырц, лара Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, Виа Коӷониа иҩымҭақәа ҿырҳәала илдыруан. Уахынлагь, ҽынлагьы санлызмырцәалак, абни ажәеинраалақәа ааԥымҵәаӡакәан данаԥхьоз сҵәыуаӡомызт. Убри аҟынтәи Баграт ипоемақәа, ибалладақәа ҿырҳәала дсызрыԥхьон, Иуа ипоемақәа. Убриаҟара алитература бзиа ирбон ҳаҩнаҭа, аха иџьоушьаша саниз, раԥхьатәи ахәыҷы инапхыц анхырыссо, рҳәоит, дкәашаҩхарц уҭахызар, акәашаҩ иеимаа иҭауԥсароуп инапхыци ишьапхыци. Дшәаҳәаҩхарц уҭахызар, ачамгәыр, аԥхьарца ирҭауԥсароуп раԥхьатәи инапхыцқәа. Сара сан илҭахын сара абри апоезиа, алитература сазааигәахарц азы, Баграт Шьынқәбеи Иуа Коӷониеи рышәҟәы иагәылалыԥсеит раԥхьатәи снапхыцқәа. Санду убри аара гәырҩа шылхылгахьаз, ҩыџьа лхәыҷқәа ишыхәыҷыз иԥсхьазаан, аха агәырҩа илмырԥшӡомызт. Аџьабаа анылбозгьы збаӡомызт, дыӷәӷәан. Абжьы абра аҭесԥыҳә скуп, ус рҳәон џьоукы, абри аҭесԥыҳә аԥҳәыс илкӡомызт, иԥхашьароуп ус зԥаабҵо рҳәон, аха санду, нас са санлыхьӡаз, шьҭа 40 шықәса дрыхҭысхьан, 60 шықәса дрықәын, лҭесԥыҳә еиԥштәгьы абри ашьҭыбжьқәа инеихалыԥсоз абжьыгьы слымҳа иҭаҩуеит, убри лгәыбылра аҟынтәи саргьы шьҭысхит абар сеиԥшу аҭесԥыҳә. Абри аҭесԥыҳә инеихаҳаԥсоз лареи сареи ажәеинраалақәа ҳхәыцуан, ашәшьыра ҳаҵатәаны алакәқәа сзеиҭалҳәон, аха алакәқәа лара илхәыцыз ракәын. Сара алакәқәа, ижәдыруазар акәхап, сырҿиараҿы аҭыԥ дуӡӡа ааннакылоит. Уи санду илымҭаны ԥыҭк сықәрахь саннеиуп саналага аҩра. Уантәи исалҳәоз асиужетқәагьы ахьаазгақәаз аҟан. Абри ажәҩан ҳаҵаԥшны аԥҭақәа иааиуаз, аԥҭақәа ихылоз ирылхны, асахьақәа хәыцны, жәеинраалала иаҳхәыцуан ахҭысқәа, жәеинраалала иаҳхәыцуан. Шәеицырҿион. Еицҳарҿион, убри аҟынтәи, ишԥасҳәари, абри санду, абри афантазиа рымҳәои, иҟам-ианым ахәыцра, абара, аԥшаара, сызхәаԥшуаз зегьы рҿасахьақәа збо салагон. Шаҟа гәыблыла блыхцәажәозеи, банду, бхәыҷра, ауаҩы ихәыҷра насыԥла ианҭәу, уи иԥсҭазаара зегьы иагәылганы игоит, хымԥада, доуҳалагь дагьарбеиоит, дагьарӷәӷәоит. Анцәа дыбмыргәамҵлан ҳәа салҳәон санду ҳәа ажәеинраала бымоуп. Избан убыс збалҳәоз? Лара убри аара шылхылгахьазгьы, алаф лҳәон, насгьы абарҭ афоризмқәа рыла дцәажәон. Лажәа ԥҟан, лажәа убрысҟак аҵанакуан, ақыҭа раҿын егьлыцәшәон, лышә иџьбаран, ус рҳәон, адау ҳаԥы ҭызцаз Дуда лыхьӡын. Ԥсаҭа шкәакәа, абри аԥҳәыс ааԥсара лыздырӡомызт. Зны-зынла слышәа ансырцәгьалак, иаша шәасҳәоит, дунеихаан сахьлырхәӡомызт, дунеихаан лыбжьы ҭганы дсацәҳаӡомызт, абри ҩныҵҟала лахақәиҭрак сыҭан слааӡом. Сан слышәа усҟак лгәы иахәаӡомызт, избанзар, санду исылҭаз ахақәиҭра амҵәыжәҩақәа лырҟәдырц даналагалакгьы, сара инукылоз сакәӡамызт, нас сҵәыуон, сгәамҵуан, абра шәара сызшәиҭеи, анцәа, сара даҽа џьоукы сырхылҵит, даҽа дунеик аҟынтәи сааит ҳәа аумақәа анрасҳәа ианалагалак, сан дсыцәшәон, иашаны. Сара шәа сышәтәӡам, сара даҽа дгьылк аҟынтәи сааит ҳәа егьсыцәшәон хәыҷык аара. Нас санду лаҳәара салагон, абри шәа шәҿы сара сзиараны сзыҟааз, исҭахӡам, шәа шәҟынтәи сыстәы рахь сцар сҭахуп анысҳәалак, ус салҳәон. Даара иҷыдан лҟазшьа. Ааи, Анцәа дыбмыргәамҵын, ҩыза бымҳәалан, ибыгуи, ибыхьи, ибзымхои? Исзымхоз саргьы сыздырӡомызт, аха саныхәыҷыз инаркны убри азы ҩныҵҟа ак сыцрыхон, саргәаҭеиуан, нкылашьа сымаӡамызт. Абри са саԥхьаҟа сыҩныҵҟантәи даҽа хәыҷык саԥхьа дгылан дыҩны симаны абахь џьара дцошәа збон, сихьӡарц сишьҭан. Уи ажәеинраалақәа рҿы аҵыхәтәантәи изыҩқәаз рҿы иоуп. Сыжәеинраалақәа абри исымаз, абри сыҩныҵҟа рымҳәа аласра, аццакра. Иҟалап абри былаз баҩхатәра макьана быҩныҵҟа иҟамзи, убри адәахьы ацәырҵра, ацара, аҽцәырнагара, убри акәхап бзыргәаҭеиуаз. Сзыргәаҭеиуаз уажәшьҭа еилыскаауеит, аха усҟан сацәшәон. Сацәшәаны санҵәыуоз аан, уажә иахьысҳәогьы ирзеилымкаар ҳәа сшәоит, аха саныхәыҷыз абри ауаҩы ихы анидыруа рымҳәо, заа ацәажәара салагеит, 10 мза схыҵуан, ажәақәа шәаны исҳәеит, сан сшәаҳәаҩхоз џьылшьон. Нас абри схы здыруа саналага, есымша ԥштәык збон, еиҵашьшьылны. Абри, аха еиҭаҳәашьа амаӡам, абри асапфир аԥштәы аманы, абас алашара еиԥш саԥхьа иааиуан. Абни аԥштәы анызбалак, сыла адхалон, акызаҵәык сзырҭынчуаз убри аԥштәы акәын. Аха даҽа гәаҟракгьы сыман, шьыбжьонла абри ашҭа акәшара бзиа збон, сыҩуан, сылзынкылаӡомызт, санду бызҿу анылҳәа, амра ааныскылар сҭахуп ҳәа амра сашьҭан. Абри сгәы сзеилкааӡом, уажәоуп ианеилыскааз, аха усҟан. Аха убри аамҭазы, убри азы бжьы цәгьак Иахьынтәиаауа сыздырам, исаҳауан, са сыда аӡәгьы иаҳаӡомызт. Убриаҟара абжьы арахь бзиагьы избон, аха арахь сагьацәшәон ааигәа, исзааигәахар ҳәа сшәон, иара харантә иааиуа, иааиуа ааигәахара ианалагалак, сыҩны санду дыԥшааны лкалҭ сцәыҵаланы сҽысҵәахуан. Ибыхьи анылҳәалак, абжьы саҳауеит. Нас ус салҳәон, бымшәан, ари адунеи алуқәа лагоит, адунеи алуқәа рыбжьы баҳауеит, насыԥ бымоуп ҳәа салҳәон. Аха уи закәыз сыздырам, бацәымшәан. Ашацәеи аԥаиамбарцәеи бареи иаҳа шәеимадара иаҳа иӷәӷәан егьырҭ раасҭа, убри иакәзар ҟалап. Ус ансалҳәалак, иаҳа сыҽсырҭынчуан, аха абжьы убриаҟара иӷәӷәахон, сгәаҟынӡа ианааилак сшәаны санду лҿы сҽысҵәахон. Шаҟа дҟәыӷаз, шаҟа иҟәыӷангьы аҭак былҭоз. Ҵарада ҟәышра ззырҳәогь убриоуп, аҟәыӷара. Насыԥ сыман сара уи санду. Да, хымԥада. Ԥшьышықәса аныбхыҵуазгьы бцеит ашкол ахь? Ашкол ахь сызцаз уи ауп, санду лҿы исымаз ахақәиҭра сан илгәамԥхеит, избанзар, лнапахьы сылзаамго саналага, ҽура еиԥш. Ааи. Нас сани саби хазы ицахьан, аҩныргылара иаҿын. Убри аҟынтәи санду лҿы саанрыжьит, иаҳа напы соуп ҳәа. Аха ара слышәа цәгьахошәа анырба, саалымырхын аҩныҟа санаарга, сырцәыбналан аҩныҟа санду лахь, уаҳа еицәыхараӡамызт, аӡнырцә урҭ уаар акәын. Сыбналан саауа салагеит. Уи азгьы, нас, сан лышәа џьбаран, хәыҷык аарагьы сыхәҭаақәа соулан, егьин, аха сара напы зышьҭымхуаз хәыҷын, уи нахыс адунеи ааҳәуан, акаамеҭ ҟалон. Убри аҟынтәи сан слышәа хәыҷык аҭыԥ ахь иаалгарц, ашкол ахь слышьҭырц слыӡбеит. Насгьы абри аекспромтла исҳәаз сажәеинраалақәа санду лакәын еилызкаауаз, нас саби. Саб ианиҵон раԥхьаӡатәи сцәаҳәақәа, усҟан нас ирацәаны исызҳәаӡомызт, ҩ-цәаҳәак, аха еинраалан исҳәон. Еилыскааит ажәеинраалақәа рыда ԥсыхәа шсымамыз, аха исзынҵаӡомызт. Ԥшьышықәса анысхыҵуаз ашкол ахь срышьҭит, лхала ианылҵалап, лхы дахәалап рҳәеит, аха ари амоторика ҳәа зырҳәоз аус ауӡомызт снапқәа, ҩышьа сзымҵеит, аԥхьара сцәыуадаҩхеит. Х-класск рҿы снеиаанӡа даара сгәаҟуан. Салагон, аха исҭахыз ианысҵаанӡа, ансынбанқәа зҩаанӡа схы иҭыԥраан ицон. Нас аҵәуара саналагалак саб срыцҳашьаны ианиҵон. Аха аҩра салагеит ахԥатәи, аԥшьбатәи акласс сантәаз, усҟан быжьбаҟа, баҟа шықәса ракәын исхыҵуаз, аха аԥхьатәи сыжәеинраала саб иананиҵаз, ԥшьышықәса ракәын исхыҵуаз. Бара бҟазшьа аҽамԥсахзар ҟалап, абри ибыцроу амца иара уажәыгьы ибыцроуп, бгәы, бгәаҿы ибылуа амца, арҿиаҩы уи адагьы дырҿиаҩымхар ҟалап, згәы еизадаӡа иҟоу, акагь хьаас измам, уи акагьы изырҿиаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Гәында, нас, уи абри арҿиара амҩа бананыла, раԥхьатәи ашьаҿа аныҟауҵо, лассы-лассы ацхыраара уҭахуп, угәарӷәӷәара, адгылара, аиҳабыратә абиԥара адгылара бырҭама, ибыцхраама? Нас раԥхьаӡа сара ацхыраара сызҭаз сыжәеинраалақәа, нас саб иакәын, қьаад инанысҵалак, аус адулара аҿы дсыцхраауан, даацхраауан, избанзар иара ҭоурыхҭҵааҩын, Қарҭтәи ауниверситет далгахьан аҭоурых аҟәша. Убра иара даара бзиа ибон абри атеатр, алитература, афортепиано ирҳәон, амырзакан ирҳәон, аспорт бзиа ибон, атеатр бзиа ибон азын, алитература бзиаӡаны идыруан. Нас иара дысзаԥхьон ҿырҳәала, нас усҟан схәыҷын, быжьба класск рҿы сантәаз, Пушкин, Лермонтов, аурыс классика аҟынтәи Шекспир иҩымҭақәа, исонетқәа, сонет закәыз сыздырӡомызт, исзеиҭеиҳәон. Гьама иара иҟынтәи, нас санду лнаҩсан иара, нас ашкол сызҭаз даара ацхыраара сырҭон сырҵаҩцәа, Лили Васили-иԥҳа Кәыҵниа. Раԥхьаӡатәи сыжәеинраала «Амцабз» иананыла, ф-класск рҿы стәан, «Арлашага» сзаалхәеит сыҩларц азыҳәан, уахынла сышмыцәоз сан илалҳәахьан, смыцәаӡакәан ажәеинраалақәа шысыҩуаз, избанзар, ҽынла сан аусура садылцалон, бзиа илбон абри аӡӷаб аҩны еилырго, афатә ҟаҵо, хә-класск инаркны сара ажәқәа рхьашьа здыруан, афатә ҟаҵашьа, аҩны еилыргашьа, са сеиҳабын ԥшьҩык, еишьцәеи еиҳәшьцәеи ҳаан азын, сара ахәыҷқәа зегь збар акәын, кыр рҿасҵар акәын, даара џьабаа слырбон сан аиаша азыҳәан. Уахынла акәын сара исымаз аамҭа аурокқәа раҟаҵареи ажәеинраалақәа рыҩреи. Убри аҟынтә Лили Васили-иԥҳа исылҭеит абри алашарбага, убри иахьагьы исымоуп иҵәахны. Са сзын уи еиҳау ҳамҭа лашарбага аӡам, иахьагьы аус ауеит. Анаҩсан Света Елиа-иԥҳа Амҷба даан, убригьы ацхыраара сылҭон даара. Абри сыжәеинраалақәа раԥхьаӡа акәны алашара ианылеит бжь-класск рҿы сантәаз Анатоли Аџьынџьал ииубилеи, даныԥсы, ажәеинраалақәа ахәыҷқәа ирырҭан, Кәтол дыржуан, дааганы ашҭаҿ дықәдыргылан, Кәтол ашҭаҿы. Убыс исҭахын иажәеинраала саԥхьарц, аха исырымҭаӡеит иажәеинраала аԥхьара. Ус рҳәеит, ари уралагьы дхәыҷуп, иаҟара ԥшра сахьала даҩцацәаӡам, рҳәан, аҵара сыцызҵоз ишаҟә-шаҟәӡа иаҟаз, игәылпыжӡа, иԥшӡаӡа, убырҭ ажәеинраалақәа рырҭан, са исырымҭаӡеит. Даара сгәы снархьит. Избанзар, ижәеинраалақәа здыруан, абри даныԥсы убыс сгәы сыхьын, ажәеинраала зҩит, абри 40 мшы анихыҵуа саԥхьоит. 40 мшы анихыҵуаз Кәтол аклуб аҿы иаан, ақәгыларақәа ҟаҳҵоит анырҳәа, сыԥхамшьаӡакәа снеин, ԥшрала усҟак сшеиҩцам збоит, аха сықәра иаҵанакӡомызт, хышықәса среиҵабын сзыдтәалаз, иара ус ԥсабаралагьы даара, ишԥарҳәо, схәыҷыссан, уиаҟара улаԥш насыдхало сааӡамызт убри аҟынтәи, уиаҟара аԥхьа сдыргылаӡомызт. Сыжәеинраала саԥхьоит анысҳәа, иџьаршьеит. Уара уашәа зыхьӡыз ажәеинраала санаԥхьа, беб ҩыма, баб иҩит ҳәагьы зҳәаз ауп, аха абри ажәеинраала азин ансырҭ аԥхьара Убысҟан аклуб аҟны, еилыркааит. Убысҟан Нели Ҭарԥҳа раԥхьаӡа сара сгәыдкылан зышәҟәы сызҭаз лыԥхара, убысҟантәи сыжәеинраала алашара ианылеит, сара бжь-класск рҿы акәын сызхьтәаз. Убри сара сзыҳәан абри ныҳәа бӷьыцхеит, иара Толик, Анатоли Аџьынџьал, иара идоуҳагьы сыцхрааит ҳәа ауп сгәы шыҟоу. Сыԥсҭазаараҿы насыԥ лашан Анцәа дсиҭеит Геннади Аламиа. Раԥхьаӡатәи сыжәеинраалақәа 14 шықәса схыҵуан аизга «Еҵәаџьа» иааинаниҵаз. Иахьагьы убарҭ ажәеинраалақәа сырҿиара зегьы-зегьы иахсааланы, иагәашьҭыбжьны, иамҩаны, абас иаҵәалашаны абри ашәҟәы хәыҷы иҭижьыз сара сзыҳәан игәыӷра лашараны инхоит. Иахьагьы Геннади Аламиа, Денис Чачхалиа сыԥсҭазаараҿын алитературатә институт сҭаларц азыҳәан сыжәеинраалақәа цәаҳәала еиҭаганы дагьсыццеит Москваҟа санцоз, сани саби, иаргьы сыуак иеиԥш дсыдгыланы, аекзаменқәа зегь сыцҭиины, абас иара ибзоуралеи Дениси иареи рыбзоурала Москватәи алитературатә институт сҭалеит. Аҟазара злоу амҩа рышәҭ, аҟазара злам рхала рхы ӡырыргоит ҳәа баша ирымҳәаӡеит. Хымԥада, адгылара ануоуа, ианаамҭоу уи акырӡа аҵанакуеит. Москва алитературатә институт балгеит, уа банҭаз иеицырдыруаз апоетцәеи бареи шәеибадырит, аиҩызара шәыбжьашәҵеит, Ахмадулина, Рождественски, Евтушенко, зегь раасҭа бзиа избо, ибгәалабыршәар? Са аиҩызара аҳәара азин сымамзар ҟалап, сара урҭ рыҩаӡараҿгьы Шәеизааигәахеит ахаангьы усгьы. Сызнеиӡом, ииашаны ишәасҳәоит, акызаҵәык анцәа иаҭабуп, избанзар, санду салҳәон, абзиара ухашҭыр, ишҳамхоит, иҳарамхоит. Абзиара ахаан бхамыршҭлан, ҵәыцак аӡы бызҭаз хԥа ид ҳәа. Абри сара сзыҳәан сыԥсҭазаара зегьы, сыԥсҭазаара зегьы-зегьы мҩақәызҵо ҟәыӷажәахеит. Убри аҟынтәи сара бзиара сзызуа дарбанызаалак ихәыҷы иду ихашҭра азин сымаӡам. Уи ауаҩы дуаҩны дҟазҵо, абзиара архынҳәшьа данақәшәо инихамышҭуа акәзар ҟалап. Убри аҟынтәи сара рҵаҩыс дсыман раԥхьаӡа Валентин Митрофан-иԥа Сидоров, ари еицырдыруа апоет, еицырдыруа аҭҵаарауаҩын, дбуддистын, дзен-буддистын. Иара, агәыбылра бзыркызгьы иара иоуп ҳәа сыҟоуп, абуддизм. Иара актәи акурс сара санҭала, иара иҿы снанагеит, иара иҿы саннанага, иџьасшьаз, усҟан 18 шықәса ракәын исхыҵуаз, аха убыс иара ҷыдала дысзаан, иџьасшьон абри иаҟаз агәыԥ аҿы зегьы сызларыликаауаз. Ԥсышәала сыҩуан азыҳәан, абри аԥсшәа цәаҳәанҵала иҭазго, арифма ибом, аритм ибом, иибои? Аха ҳахьеиҿцәажәоз, аус ахьсыдиулоз, ус сеиҳәон: бмыццакын, абарҭ атемақәа ишьҭыбхуа макьана брыцҳасшьоит, макьана абри бқәыԥшра иацу алашара, абзиара, абри иҵаулацәоу шьҭыбхуан, ишьҭыбымхын абарҭ атемақәа, бмыццакын ҳәа сеиҳәон. Иара Рерих рҵаҩы акәын, Николаи Станислави Рерих ирдырҩны дынхон Тибет, егьиҩит ашәҟәы «Бжьымшы Гималаи ашьхақәа рҿы» ҳәа. Абри ашәҟәы ҳамҭас исиҭан иахьагьы, абри имҩақәҵагоу дырра, ҟәыӷара дырра сызҭо шәҟәны исымоуп иахьагьы. Анаҩсан иара иҟынтә исиасит зынӡа сара истәы шьҭрамыз, стильлагь, ҟазшьалагьы, апоет, ашәақәа равтор Лев Иван-иԥа Шанин. Зегьы деицырдыруан, еицырдыруаз поетын, иара бзиа ибоз аҵаҩцәа среиуан азы, исиҭон аҭагылазаашьа ЦДЛ ҳәа иҟоу ашәҟәыҩҩцәа рыҩны, аҩны хада ашәҟәыҩҩцәа рзал аҿын астудентцәа иалыркаауаз, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа рыцықәгылара азин ахьриҭоз, ааԥынтәи иҟан убри азы аиԥылара, аҭагалантәи. Аҩбагьы рҿы азин сиҭон ақәгылара. Уа сахьыҟаз сара насыԥс исыман, бзиа избоз апоетцәа Евтушенко еиԥш иааз, Ахмадулина, Окуджава, Гамзатов, Фазу-Алиева, Рождественски, Вознесенски, са рыхьӡ аҳәара салагар, ԥхыӡ исзымбарыз ауаа насыԥны исыман, лабҿаба иахьызбоз, асцена аҟынтәи ажәеинраала ишаԥхьоз, рҟазара, дара асценаҿы рхымҩаԥгашьа, абарҭ рызегьы еиԥшӡамызт, стильлагьы, ҟазшьалагьы, уаҩышьалагьы, аха урҭ зегьы идуӡӡақәан арҭ. Иҟалап, убырҭ рышкол акәзаргьы, сара исызҭаз убри амч, агәаӷьра, убырҭ рҿы аҵара сахысит, алитературатә институт иснаҭаз аҟара ҩынтә еиҳаны убырҭ ақәгыларақәа, асценақәа рҿы, убырҭ рыцықәгылара. Насгьы дара ҳанықәгылоз асценаҿы, ашьҭахьгьы ҳанааидгылоз, ҳанааилагылоз, абас рхы ҳаракны иҳадымгыло иҟаӡамызт. Абри дара ҳардыруазшәа, ҳаиқәлацәазшәа, ҳраҟаразшәа абас ианҳацәажәалак, ҳаргьы акы ҳаԥсаны, интеллигентцәан, ҳамҵәыжәҩақәа лышьҭыхны даҳраҟаразшәа ҳбон. Аха зегьы иреиӷьын, зегь раҵкьыс бзиа избоз аҩбатәи ахәҭа акәын, ҳаналгалак анаҩсан, Расул Гамзатов Лева Шанини даара бзиа еибабон азы, ааԥхьара иҭон ЦДЛ акафе-ресторан ҳәа иаан убра. Убра ҳаргьы ҳрыцҳашьаны, хәыҷык акы ҳфап ҳәа, ааԥхьара ҳаиҭон Лев Иван-иԥа Шанин, убра иҳауан аҭагылазаашьа, аицәажәара, убра даҽа сценак аҟан, убра даҽа Ахмадулина лхы шымҩаԥылгоз, шаҟа даартыз, шаҟа абри ҩныҵҟала илымаз хақәиҭра дуӡӡак, абри рымҳәо, абри акы, абри аԥшатлакә еиԥш абас уаманы иугьежьуа, сышлыхәаԥшуаз исфазгьы збомызт, изжәуазгьы збомызт. Уи насыԥ дуӡӡоуп, хымԥада, зыӡбахә бҳәо ауаа рацәажәара, рыдгылара иахьудыруа мацарагьы насыԥ дуӡӡоуп. Абарҭ рыӡбахә аныбҳәа, хыхь исҳәеит, зегьы-зегьы аҟыбаҩ дуӡӡа злоу роуп, аха иаҳа сгәы, сара хаҭала, нас, сгәы иақәшәо Евтушенко иоуп. Иажәеинраалақәа рцыԥҵәахак аазгар сҭахуп, «Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем» ҳәа. Акырӡа зҵазкуа ацәаҳәақәа имоуп иара. Убри инамаданы сбазҵаар сҭахуп уажәтәи аамҭа азыҳәан, уажә ҳара ҳҳәынҭқарра мацара акәым, адунеи зегьы аҿы иҟоу ҳбоит, иаҳа аԥыжәара абри амал арҳара иагеит, адоуҳа иаҳа ихьысҳахо иалагеит. Амал рҳароуп иаҳараӡакгьы ауаа рхы иҭоу, убри аан иабанӡахадоу ауаҩы ахьӡ, ихьӡ арҳара, ихьӡ ижәлар ргәалашәараҿы дыхьӡырҳәаганы иаанхара аҭоурых аҿы, абри усҟак аинтерес рымамшәа збо салагеит. Шаҟа ибзианы исышәҭи азҵаара, Дырмит дуӡӡа дзыԥсоу аҵакы ҳажәлар еилызкаауа, Анцәа иныҳәа аҭахы изеилымкаауа иаҳа ирацәаҩуп. Дырмит Анцәа даҳзааишьҭит ԥсҿыхҩыс, ҳажәлар адунеи анымӡаарц, адгьыл иаламӡарц. Уи иҟаиҵаз ахәшьара макьанагьы ишахәҭоу иаҳамҭаӡац ҳәа сгәы иаанагоит. Дырмит машәырла дымнеизар ҟалап, ажәлар мыӡыртә иҟазҵо асахьажәа, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа мацара иҳамаз ҳара, аха убри аиқәырхара, убри ажәлар идмырӡыртә ааҵара азыҳәан алитература ада ԥсыхәа ҳамаӡамызт, акультура ада ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Аԥсны азын аамҭа кәтаӷь былгьо ахаангьы ааӡамызт, есымша ԥсеиқәырхара, хеиқәырхара, ахҿыхра, адгьыл еиқәырхара, ажәлар реиқәырхара, ари аԥсуа дангыла, абри аҩыза Анцәа адгьыл ԥшӡа анииҭ, аԥышәарагьы ииҭеит, аха ҳаҵамхакәа ҳааиуеит Анцәа имчала макьана, аха Дырмит Дгәлиа дуӡӡа акультура ишьҭихыз, ихала дызҵалаз аидара. Нас Дырмит илшазар, усҟангьы имариаӡамызт, ишԥасҳәари, акультура амаҵ аура, ашәҟәыҩҩра амаҵ аура мчыла рымҳәо, аха иахьа убри азы шәарҭарак ҳҭагылеит, усҟан иҟан аԥсуара гәҭылсараҵәҟьа ҳаанагон. Иахьа абри аԥсуара ауасхырқәа уашәшәырахо, ишԥасҳәари, иаҳа икәадахо иалагеит, избанзар, абызшәа анумҳәа аԥсуара заҟалаӡом. Ууаҩра ахаҿы мырӡкәа, удоуҳаи угәаӷьи абарҭ еилеибагӡаны, иумоу амаҷ уалагӡаны, аду азықәԥара абри ҳарҭаз, ҳаб иԥарала иааргоз, иахьа иҳампыҵышшеит, избанзар, амал ҳашьҭалеит. Аӡәы ихалагьы акагьы илшаӡом, абри адунеиаҿ ҳакәша-мыкәша ицо апроцессқәагьы ҳара иаҳныруеит, убри азыҳәаны абри нас еснагь зыӡбахә рҳәо аидеологиа рӷәӷәатәызар акәхап. Абыржәы ааигәа машәыршәа исықәшәан, еицырдыруа академик Лихачов интервиуқәа руак 1992 шықәса рзын ажурналистцәа ириҭахьан, убра иҳәоит, апрогресс сара агәра згаӡом ҳәа. Избан акәзар, иҳәеит, апрогресс, атехникатә прогресс ӷәӷәа ҟалоит, аха уи ауаҩытәыҩса дықәнагар ауеит ҳәа, избан акәзар, атехникатә прогресс еиҳа-еиҳа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, акультуреи агуманитартә культуреи хьысҳахоит ҳәа. Уи усҟан иҳәеит, шәазхәыц, иахьа шаҟа аҭагылазаашьа аҽаԥсаххьоу, нас иара дуаҩ ҟәышын, ҳаԥхьаҟа иҟалозгьы ибон, еиликаауан. Абри, нас убри ҳалацәажәеит, бареи сареи уиоуп ҳазлацәажәо, адоуҳа, агуманитартә культура, акультура, убри аиқәырхара, ашьҭыхра, уи ада даҽа гәлиакгьы диӡом, даҽа милаҭ фырхаҵакгьы дҟамлар ҟалап. Шеибзианы ишәҳәеи, атехникатә прогресс абзиара шаҟа ацу аҟара иумбо ҵаҟала иҵәахны иаанагоит, ауаҩы иуаҩра, идоуҳатә принципқәа ҵызшәаауа иузгәамҭаӡакәа. Аха игәашәҭозар, иахьа адунеи зегьы аҿы имҩаԥысуеит убри азы еиласра, еилаҳантара, абри ахаос рымҳәо, аха есымша ауаҩы деиқәзырхоз акультура акәын. Иашоуп, аекономикагьы аԥхьа, аха ара рыцҳарас иаарлас ҳара ҳаибашьреи ҳамамзаареи, ҳҭахрақәеи ҳсоциалтә ҭагылазаашьеи убриҟара иаҳиааиуа ҳалагеит, абри акультура маҷк аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аҭыԥаҿ иҳаргыло ҳалагеит. Убри аҟынтәи иахьа амилаҭ дуқәа иҵегьы ирымоуп амеханизмқәа рхы злеиқәдырхо. Амчрақәа рымам. Ҳара амилаҭ маҷқәа урҭ амеханизмқәа зынӡа исоуп, имаҷуп, имчыдоуп азыҳәан, абри амилаҭ маҷқәа еиҳа иӷәӷәаны ираахоит абри атехнологиа, ацивилизациа, апрогресс иаанаго аахақәа раԥхьа, абри аӷьырак заахо, раԥхьатәи рымҳәо абри, изныруа. Абри, ишԥарҳәа, саркьал бжьы раԥхьа иахьынтәцо абжьы, абри амилаҭ маҷқәа рҟынтә иоуп, избанзар, амилаҭ маҷқәа иаҳа ласны ирылсуеит абри ахьаа. Абри ҳара Анцәа иҳаҭәеишьеит, ҳбызшәа доуҳатә мыруганы ҳагьахьчарц азы, доуҳатә мыруганы адыррақәа ҳнаҭарц, доуҳатә хыҵхырҭаны ҳамԥсыртә, ҳаԥсуаан, ҳуааны ҳҟазҵо, ҳбызшәа ҳагьахәышәтәуеит, ҳбызшәа аҵарагьы ҳнарҵоит, ҳбызшәа амчгьы ҳнаҭоит, ҳагьеиқәнархоит. Аха ҳара доуҳала ҳаныӷәӷәамха, ҳбызшәа ҳазҳәаӡом, ҳара ҳакәӡам абызшәа мап ацәызкуа, иара мап ҳацәнакуеит. Ҳара иахьа ахеиқәырхаразы аԥсуа жәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа иҳамоу ахазынарақәа, убырҭ ҳаҭәҳәақәа, ҳашәақәа, ҳепос, ҳхәыҷқәа ихәыҷнаҵы сара аҵыхәтәантәи абиԥара среиуазар ҟалап абри зыԥсы ҭоу ажәа заҳаны иааӡаз, зыԥсы ҭоу ажәа шыԥхаз сгәаҿы инаганы изҵәахыз абиԥара среиуоуп. Исаҭамыз, аха иахьа ахәыҷқәа зааӡои? Ателехәаԥшра, аинтернет, ателефонқәа, ашәҟәы. Ателефонқәа, аинтернет, ашәҟәы иаԥхьо маҷхеит, Гәында. Ашәҟәы иаԥхьогь маҷхеит, аха сара сааӡеит санду лыбжьы, лажәа, санду ленергиа. Аха ҳхәыҷқәа рандуцәеи рабдуцәеи рҟәыгоуп. Ҳхәыҷқәа иахьа изааӡои абаҳчақәа, ахәыҷбаҳчақәа, ауаа хазы иааганы рыхә шәаны ирааӡоит, ԥсыхәа ҳамаӡам, аха 3-4 сааҭ иадамзаргьы анду абри лдоуҳа, ленергиа, лымч ааигәара инеиз ахәыҷы, саҭашәымҵан, даҽа дунеиуп, даҽа дунеик дааӡоит. Гәында, абри банцәажәо лассы-лассы бажәа иалабҵоит анцәа, анцәа ҳәа, бара анцәа изааигәоу уаҩуп. Нас ана хыхь абуддизм ҳалацәажәеит, бажәеинраала цыԥҵәахак аазгар сҭахуп, аԥсҭазаара ыҟанаҵ ҳаҟоуп, ҳаԥсӡом, аамҭа еиҭасуеит, ҳаиҭасуеит ҳаргьы, ҳцәеижь ҳаԥсахуеит, уаҳа акгьы. Бара ақьырсиантә динхаҵара хабҵоит, аха ареинкарнациагьы агәра бгоит, аха ишдыру еиԥш, ақьырсиантә динхаҵара уи уи иадгылаӡам. Мап, сара сқьырсиануп, аӡы сӡаахуп, даара ҳаҭыргьы ақәысҵоит, избанзар, Анцәа иҳәарақәа, аматанеирақәа ашәҟәы ҭсыжьхьеит, ашәҟәы иануп аԥсуа ныҳәарақәа зегьы-зегьы санду илҳәаны, лныҳәарақәа иааз саҳаз зегьы сара ажәеинраала формаҭан ианысҵеит. Уаҵәҟьа иҟоуп ақьырсиан дин иатәугьы аныҳәарақәагьы ыҟоуп. Сара сзы Анцәа даӡәыкуп. Аԥсылман дин аума, агьыс абуддизм аума, акришнаитцәа рдинхаҵароума, аиудаизм аума. Иззысҳәо, сара Москва алитературатә институт сахьҭаз, еиуеиԥшым аконфессиақәа рхаҭарнакцәа, насгьы, ишԥасҳәари, убри адин иадҳәаланы даара аҵарақәа ирхысхьаз ауаа ҩызцәас исыман. Сара аамҭак аан акришнаитцәа срыцын, амантрақәа срыԥхьон. Аамҭак аан абуддистцәа, адзен-буддистцәа, убарҭ рмантрақәа сырзыӡырҩуан. Нас аԥсылман рныҳәаԥхьыӡқәа, са сыԥшәма дыԥсылмануп, аха иџьоушьаша, саҭамыз уи иӡбахә ахьысҳәо, аха ҳаҩны ас еиҿагылара ахаан иҳамаӡам. Аҟәырҟан ықәуп ганк аҿы, егьи аган аҿы Абиблиа, Аевангелие, Аԥсалтырь. Аха сара еилыскааз абри, абарҭ адинқәа зегьы-зегь срылсны схынҳәит аԥсуаа рдинхаҵара, Анцәа ду, абри амилаҭ, ҳаԥсуа милаҭ ирымоу аныҳәарақәа, ҳаԥсуа милаҭ ирымоу анцәахаҵара, нас ирҳәо ҳара мырҭаҭра, сара мырҭаҭраӡам уи, ҳҵарауаагьы адгылаӡом. Сара 80 шықәса актәи акурс аҿы стәан, сара, бара бязычницоуп, саҭамыз уажәы урысшәала ахьысҳәо, аха сара ус расҳәон, сара ҳара ҳажәлар, ҳмилаҭ амырҭаҭрахь ус рымаӡам, ишәцәеиламган, ҳара анцәақәеи анцәахәқәеи ари акракәӡам, убри аҟынтә ҳара Анцәа ду, абри Анцәа ду иахь рхы рханы ирҳәо ажәақәа, сара, нас, аамҭак аан абри анцәа изку абри афразеологиатә еицааирақәа, аԥсуаа рҟәыӷара, аԥсуаа рдоуҳа зныԥшуаз ажәақәа неизызган, аԥсуаа рдоуҳатә пантеон ашьақәгылара. Са эзотерика бзиа избо среиуоуп, амистика бзиа избо среиуоуп, ауаа убри аҟынтәи абри ишәҳәо ареинкарнациа, абарҭқәа зегьы ирацәаӡаны, апрактикақәа ирхысхьоу, адоуҳатә, нас иахьынӡасылшоз, бзиа ибаны, еиуеиԥшым абарҭ адин иадҳәалоу арҵаҩцәа дуқәа рҩымҭақәа, русумҭақәа срыԥхьоит, иахьагьы срыԥхьоит, еиҳарак иахьа сзыԥхьо убырҭ ахырхарҭақәа рылоуп. Убри аҟынтәи, иашаны сара, ԥсуа ҵас абри аԥсуаа рдунеихәаԥшшьа зегьы акоуп иаҳа исзааигәоуп. Убри аҟынтәи сара ԥсышәала анцәа сиҳәоит еиҳарак. Са сзы аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәеинраалақәа рыҩра инаваргыланы инеиҳангьы, схала санугьы анцәа сиҳәоит. Бара ибҳәеит, амистик, са смистикуп ҳәа, иаҳзеиҭабҳәар, абри быԥсҭазаараҿы амистика агәра шыбго саргьы издыруеит, иҟалахьоу мистикатә хҭыск ҳзеиҭабҳәар. Ишәзеиҭасҳәоит, сара сзыҳәан анцәа зехьынџьара дыҟоуп. Ажәҩангьы, адгьыл, ацәа, зехьынџьара дыҟоуп анцәа. Абри ажәеинраала, сыжәеинраала аҟынтәи ицәаҳәоуп. Сара убризы иҟоу уаҩԥсуп, зегь раԥхьа иргыланы. Есымша абзиара агәра згоит, есымша агәыӷра сымоуп, есымша агәырӷьара исҭахуп, есымша абри ауаҩы агәырӷьара ицзарц. Уи иалымҵуазар акәхап, аха агәкаҳара, абри ауаҩы уаҳа ԥсыхәа анимам, абри агәыӷра исҭар сҭахуп, ус сҳәеит, мышкызны адунеи анысыԥсахуа, бҟаларц ибҭаху, бышԥабҭаху ҳәа. Жәеинраалак сымоуп, аԥырԥалыкь адгьыл ахь узымылбаауеи, избан? Адгьыл сацәыхьанҭахар, сабацари уашьҭан? Адгьыл убриаҟара ахьанҭара иаҵаҳҵоит. Сара исҭахуп абри агәыӷра, абни агәыӷра аԥырԥалыкь еиԥш ауаа саныҟамло абри адгьыл ахь сааларц, схынҳәларц. Зыԥсы ҭоу зегьы агәыӷра рысҭаларц. Амистика ирацәаны аԥсҭазаараҿы исыцуп ззысҳәо, исықәшәо ауаа аԥсҭазаараҿы, урҭ ауаа сыԥсҭазаараҿы ԥсыхәа анаҟам, агәыӷра ансымам, сгәы нкаҳауа, сгәы шьҭызхуа ауаа сықәшәоит, сыԥсы ҭазҵо ауаа сықәшәоит. Аԥсра ахықә анхықәгыло, усгьы иҟан сыԥсҭазаараҿы аҭагылазаашьақәа, сыԥсы ҿызхуа, сыԥсы ҭазҵо ауаа сықәшәоит, уигь мистикоуп. Егьыс сзыҳәан имистикан, сыԥсҭазаараҿы иҟан ахҭыс, нас даара иуадаҩын аԥсҭазаарахь ахынҳәра, аха убысҟан еилыскааит, ауаҩы иԥсы иқьышә ианықәыххуа, ианихыҵуа аамҭазы, абри иԥсы ихәда абас иԥсы иҭыҵны, абас ианцо аамҭа азыҳәаны, Алықьса Гәыгәуа иҳәеит убри, ажәабжь имоуп, «Ажәлар рҳақ» ҳәа, убраҵәҟьа Алоу ифырхаҵа хада иԥсы ныҿкаауаз, абри иԥсы иҟырҟы ҭшәара изҭымҵуа иҭаханы дахәаҽуа ианнеиуаз, иҳәынҵәрақәа, игәҳәынҵәрақәа ԥыртлон ҳәа. Убыс ианааз, хҭыск сыман саргьы сыԥсҭазаараҿы, анцәа сиашьапкит. Сиҳәеит, агәнаҳақәа идырны, сыԥсҭазаараҿы иашаны гәнаҳа сымуц идырҵәҟьан. Акгьы сзымдыруа, исзеилымкаакәа иҟасҵаз зегьы рзы, сзыцәгәааз, сгәы зсырхьхьаз зегьы-зегьы рзыҳәан анцәа иҿы аҭамзаара шьҭысҵан, сиҳәеит, иаҭа аамҭа сиҭарц азы, макьана сызхьӡаша абзиара, сара абзиара аҟаҵара есымша исҭахуп, сашьҭоуп. Изеилымкаауагьы ыҟоуп, зны-зынла ршьапқәа наладрыцқьо ыҟоуп ԥыҭҩык иузааигәоу ауаа, аха убзиара уциҩызшагьы рацәаӡаны исымоуп, уи са сгәадуроуп, са сҩызцәа. Иахьа сыԥсҭазаара иацызҵо роуп дара. Убри аҟынтәи убысҟан анцәа сиҳәеит, иҵегьы абзиара рацәаны иҟасҵар сҭахуп, аамҭа сыҭ ҳәа. Иҟалап, абри 60 шықәса рнаҩсан еиҳарак исҭаху аныҳәара сҭахуп. Абри сҩызцәа рцара анаҩсан исызгәакьаӡаз Анатоли Лагәлаа, Владимир Занҭариа, ианааихәахо ахҭысқәа зегь раԥхьа зыбжьы зыргоз, зегь раԥхьа ҳаԥхьа игылоз ауаа рцара са сзыҳәан ааха дуӡӡахеит. ҳаԥсҭазаара шаҟа иуашәшәыроу, шаҟа ҳамчыдоу еилыскааит, аха заҟагьы амч ҳамоу, урҭ цеит, аха убриаҟара рхыԥша нрыжьит, ргәаӷь, рдоуҳа аҵыхара азин ҳамаӡам, убри аҟынтә исҭахуп ушьҭа аԥсҭазаараҿы аӡәгьы игәы исмырхьырц. Ушьҭарнахыс сгәы саныԥшылан ада аԥсҭазаара сҭахӡам. Гәында, даара узызхәыцша хшыҩҵакқәа бҳәоит, абыржәы ибҳәаз, нас, абри аԥсҭазаараҿы анахықә бнеин банхықәгыла, быԥсҭазаара ашәарҭа ианҭагылаз аамҭак ыҟан, ишеилыскааз ала, убысҟан азыхынҳәра, аԥсҭазаара азыхынҳәра, убри аҭагылазаашьа хьанҭа алҵра азыҳәан амч бызҭаз анцәахаҵара аума? Адинхаҵара аума? Аиаша шәасҳәоит, усҟан агәыӷра аӡамызт зынӡа. Исоуп ҳәа. Изакәи ҳәа сзызбазҵаауам. Усҟан 40 шықәса сырҭагылан, еилыскааит, сара амистика анысҳәа, ԥҳәыск абри избо ауаа ауп адырцәа. Ус салҳәахьан, 40 шықәса аныԥхыҵуа, быԥсуа, бынхо бзымдыруа хҭыск бақәшәоит, аха избоит. Машәырзма иара? Мап, мап. Мап, машәырӡамызт, аха иуадаҩыз ҭагылазаашьан. Убри аҟынтәи ус салҳәеит, избоит быԥсы ршауа, аха бара бацәымшәан, быԥсӡом, бара аџьар сахьа быцуп. Уи иаанаго иҟабҵароуп еиҭа усқәак, Анцәа иҟынтәи ибуду рацәахоит, убри бмиссиа хыбмыркәшаӡац. Ус анылҳәа, убри сазхәыцит. Аха ус сгәы иаанагеит, анаҩсан уи зылҳәаз уиоуп, абри аԥсалтыр еиҭаҳгеит Гәында Кәыҵниеи сареи. Нас сара Анцәа имчала Нодар Ҷанба сара сзыҳәан сырҿиараҿы уи еиҳау ауаҩы, нас сырҿиара аԥсы ахазҵаз ҩынтә, нас сыжәеинраалақәа доуҳатә концерт ҟаиҵеит аматанеирақәа ирылхны. Бзоурала. Уи салацәажәарц акәын, апоет изыҳәан уигьы даара акраҵанакуеит, хымԥада, иажәеинраалақәа ашәақәа рыҟны аԥсҭазаара анроу. Ааи, уи еиҳау насыԥс аӡам са сзыҳәан. Изхысҳәааз убри акәыз џьысшьон сара абни аџьар ахьанылаз. Аха ани ахҭыс санақәшәа, ани аҩыза еилыскааз уиоуп, абри рымҳәо Анцәа иҿаԥхьа аматанеира закәыз убысҟан еилыскааит, амни сыԥсы убысҟан избеит ишааиз, избанзар аԥенџьыр аҿын иаанхеит аҵла ажәҩани. Еилыскааит абни аԥенџьыр анахыс снеир, сыԥсы убранӡа иннеилак изыхынҳәӡом ҳәа. Убасҟан абри Анцәа исыҵеиҳәазшәа аматанеира салагеит. Еилыскааит сара даҽакала аԥсҭазаара азин шсымам, сыԥсҭазаараҿы ихадароу, снапы иану, амистика сымҳәо, убри ҩныҵҟала схәыҷы аахыс иаазго шыҟасымҵац, иахьагьы иҟасымҵаӡац уи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы исҭахуп аныҳәара. Нас игәасҭо салагеит, аҵыхәтәан ҭагылазаашьа хьаа соуа зегь сныҳәоит, ауаа, сыԥсҭазаараҿы исԥыло ауаа зегь сныҳәоит. Схала саныҟоугьы, абри зынарцә иқәлахьоу амҩа, зыдунеи зыԥсаххьоу ауаа сыбла иныхгылалак, убарҭ рзы Анцәа сиҳәоит. Исзымдыруа ауаа аныхгылоугьы ыҟоуп, убарҭ рзгьы Анцәа сиҳәоит. Егьыс уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы сыжәеинраалақәа даҽакала иҟоуп. Сышәҟәқәа реизга, аҵыхәтәантәи сыжәеинраалақәа реизга «Агәашә» ахьӡысҵеит. Агәы ашәа. Еицны иоуп агәашәа. Избанзар, ауаҩы 60 шықәса рзыҳәан инаркны иҩуа зегьы-зегьы абри алемуриеццәа ҳәа иҟан, убырҭ рцивилизациа аан рдыррақәа зегьы ахьтәы ахәқәа ирнырҵон, ахьтәы гьежьқәа ирнырҵон, нас иааиуаз адырцәа рнапы ақәымкӡакәан, хыхь хара иадкылан абарҭ адыррақәа ирыԥхьан, адыррақәа роуан. Нас сара уанӡа сыҟам, аха исҭахуп, ушьҭа ирацәаны аҩра сҭахӡам, имаҷны сыҩуеит. Изыҩуа зегьы-зегьы абри ажәақәа рнаҩсан, аметафорақәа рнаҩсан, сара бжьылагьы аметафорақәа ҟасҵоит, бжьыла амедитациа, амантра еиԥш абас иаҵасҵоит, иара ахала иаҵалоит. Исҭахуп абанҭ ажәақәеи аметафорақәеи асахьарақәа рнаҩсан, амни абжьы амузыка иаҵоу, абри абарҭ амелмуриеццәа ирымоу ахьтәы пластинақәа реиԥш, сара сзы бжьы еиҳау акагьы ыҟаӡам. Убри еиԥш изаҳаз изаатларц, сара сакәымкәа, сара сыла ашьҭыбжьқәа рыла даҽа дыррақәак иреиҳау Анцәа иахьынтә адыррақәа. Убри аҟынтә исҭахуп абри аҵыхәтәаны изыҩуа ажәеинраалақәа аӡәы изыҳәан акәӡам, схазоуп изысыҩуа. Аԥхьарагьы схазы саԥхьоит, еиҳарак аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаа рзаԥхьара сахәыцит. Гәаҵәажәпара рацәаны избо саналагалак, уара уԥсы ҭыхны иузаатыз уанаԥхьалак, абни ауаҩы ихы-иҿы агьанӡамкәан, даҽа темак алацәажәара даналаго, убра зегь сцәыԥсуашәа збоит, убри аҟынтәи ажәеинраалақәа рзаԥхьара сҭахӡам еиҳарак. Сыззаԥхьо исзеилкаау роуп. Схәыцын, аԥсашәа зы ирҳәоит, аӡәгьы изирҳәаӡом. Рхазы ирҳәоит, избанзар уаҳа ҽакы рыздырӡом. Ирымҳәар ада ԥсыхәа рымаӡам, уи ргәы иҵхоит азыҳәан ирҳәоит. Уи ашәа азоуп Анцәа адунеи изықәиҵаз. Гәында, бажәеинраалақәа реизга 15 шәҟәы ҭыҵхьеит. Иахьынӡаздыруа ала, ахәыҷқәа рышәҟәы аҿыц аҭыжьра иазырхианы ибымоуп. Иашоуп, сынтәа абыржәы 10 мш рыла иҭыҵран иҟоуп, хбызшәак рыла слакә, ахәылԥҵыси ажәҵыси рлакә. Абри сара алакәқәа маҷымкәа исымоуп, прозала исымоу уи аҟара ирацәаӡам, аха ари апрозатә рҿиамҭоуп. Иара са сзыҳәан сыԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа лакәуп, слакәқәа зегьы иреиӷьасшьо акоуп, аха иара убри аҩыза амҩа аман, исыздырам ишыҟалаз, аха ахәыҷқәа иртәым рҳәеит џьоукы. Таиф Аџьба ипремиа зиқәсыргылан, ираҭәарымшьакәан иаанхеит, да. Слалаган сара, акредитқәа зган, сзарплатақәа рыла 400 нызқь ԥшааны, абыржәы Анцәа иныҳәаша Саида Аргәын даара, ишԥасҳәари, дсыцхрааит убри азын. Уажәы хбызшәак рыла иҭыҵуеит, аҭырқәшәала, аԥсышәала, аурыс бызшәала. Сахьала еиқәлыршәеит еицырдыруа ҳсахьаҭыхҩы зеиԥш дуԥымло Анна Сангәлиаԥҳа. Абыржәы иҭыҵран иоуп. Иара убас аҭыжьра иазырхианы иҟоуп 60 шықәса ахыҵра инамаданы аиубилеитә шәҟәы, «Агәашәа» захьӡу, 14 бӷьыцкоуп, убра ианылоит аҵыхәтәантәи хәышықәса изҩыз сажәеинраалақәа. Абарҭ сара сзыҳәан ныҳәак еиԥш сазыԥшуп, иҟалап абарҭ аҩ-шәҟәык ҭыҵны снапаҿы иҟалар, ҭагалан дшыҟоу презентациақәа ҟасҵап ҳәа. Еиҭа ахәыҷқәа ирызку ашәҟәқәа бымоуп ҳәа сыҟоуп, аҭыжьра иазырхианы. Аиаша шәасҳәоит, даара гәыхьс исымоуп, аха изысҳәара дсыздырам. 15 шәҟәы инарзынаԥшуа, алакәқәа, ацуфарақәа, ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа, ԥшь-класск инаркны, хә-класск, ф-класск, бжь-класск рҟынӡа еихшаны, ажәабжь хәыҷ кьаҿқәа, аиумортә жәабжьқәа ахәыҷқәа рзы, иара убас ажәеинраалақәа ахәыҷқәа ирызку, хышықәса инаркны хәышықәсанӡа, фба инаркны аабанӡа, абас еихша-еихшаны ашәҟәқәа ҟаҵаны исышьҭоуп, ацуфарақәа ҩ-шәҟәык, алакәқәа хы-шәҟәык, иаауԥхьаӡар 15 шәҟәы рҟынӡа ахәыҷқәа ирызку, 20 шықәса ҵуеит сыстол ахьчара иаҿуп, ахьтәы цыԥх аҿаҵаны. Нас уразҵаар, иҳамаӡам, изыҩуа ыҟаӡам, саҭашәымҵан, аха Анцәа иҳәааит, ҳара ҳнаҩсан ахәыҷтәы литература зырҿио иҩуа-ҩуа, аха ахәыҷтәы литература зегьы раҵкьыс иуадаҩу ари хырхарҭоуп, убри аҟынтә изҭаху ишырҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсуа бызшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд аҟны специалист хадас аус буеит. Ааи. Уи зынӡа алацәажәара сҭахым, избан акәзар, ара ҳазлацәажәо рацәаӡоуп, аха зегьы раԥхьаӡа иргылан, нас, абри абызшәа ҳаналацәажәа, ну, иааркьаҿӡаны акәзаргь, тезисла акәзаргьы, нас, иҟаҳҵар акәу, иаҳҳәеит, еиҭаҳҳәеит ҳбызшәа арҿиаразы. Акы аԥхьа инаргыланы, аидеологиа анаҳмырӷәӷәа, абри абызшәа аганахьала, ҳаиҳабыра рганахьала, избанзар, аиҳараҩык ԥсышәала ицәажәаӡом. Ианнеиуа ирдыруазшәа ҟарҵоит, ианнеилак иалацәажәартә ирыздырӡом актәи. Уантәи иԥшуеит, иумҵаргь уахь унеир ауеит, уавсыр ауеит ҳәа иршьоит. Аҩбатәи сгәы иаанаго, абызшәа есымша иахьа излеиқәҳархо иҳамоу алитература, ашәҟәқәа, ашкол аҿы, абаҳчақәа рҿы, абри алитература азнагара рҿыцтәуп зынӡа даҽакала. еиҭахәаԥштәуп. Избанзар, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирымоуп атемақәа, аколхоз иатәу, апартиа, изку рыздырӡом. Аҩымҭа ссирқәа ҳамоуп, изеилаҳмыԥшаари? Насгьы адаптациа рҭахуп. Егьыс сгәы иаанаго, иахьа ҳара ҳауп раԥхьаӡагьы иалагаз аудиошәҟәқәа раҟаҵара убысҟан афонд, аԥсуа бызшәаҿы иара афонд. Сара хаҭала убри снапы алакуп, абжьы хаҳҵоит, актиорцәа, аҿарацәа зны ибзиангьы иаҳзалҵуеит абри абызшәатә политикатә усбарҭаҿы. Иааҭҳажьуа зегьы абжьы хаҳҵоит. Уи азы Марколиа дҳацхраауеит, Аблоҭиа дҳацхраауеит. Аблоҭиа иҿы аҵара сахысит сара, абри аҭаҩра аганахьала, даара ԥышәа дуӡӡа соуит. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, аудиошәҟәқәа рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Сара абра аӡбахә сҳәар сҭахын, Нодар Ҷанба дсыҳәан, ареквием, аԥсуа реквием амҳаџьырқәа ртәы сызиҳәан, хышықәса саҿын, 35 хәҭамоуп. Сгәанала, Анцәа исиҭеит. Абарҭ ицақәаз, абри адгьыл зыԥсым, матанеиуа абрахь иԥшуа рыԥсы сыцхрааны, абри аԥсы хаҳҵеит, абжьы хаҳҵеит. Сара жәала, емоциала сахьзымнеиз аҩаӡарақәа, абри рымҳәо, ақә акьышәкьышәра ахыцәқәа рҿы днаӡаны аԥсы ҭеиҵеит Нодар Ҷанба, Анцәа иныҳәаша. Дзакәытә уаҩ дуӡӡои, дзакәытә уаҩ хатәроузеи Анцәа иаҳзааишьҭыз. Гәында, иара убас бара нас бнапы злакқәоу рацәоуп, ажурнал «Амцабз» редактор хадас быҟоуп, уажәы ааигәа, нас ааигәа уҳәар алшоит, Таиф Аџьба ипремиагьы боуит. Ааи, «Ашәҭқәа рашәа» ҳәа. «Ашәҭқәа рашәа» убри азыҳәаны. Ааи, ааи, даараӡа насыԥуп са сзыҳәан, акомиссиа алахәу зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аилкаара иаҟарҵаз адгылара. Асахьақәагьы иара ажәеинраалақәа раҵкьысгьы аҵакы рымоуп, Анна Сангәлиа-ԥҳа илырцәажәеит, аԥсы халҵеит. Ааи. Сара «Амцабз», сара сзыҳәан «Амцабз» ахьӡ анысҳәо, схы-сҿы убри аҩыза лашарак, ԥхарак, убри аҩыза гәахәарак ықәлоит, еиҭаҳәашьа амаӡам. Ус сгәы иаанагоит абыржә сҭыԥаҿ соуп ҳәа. Избанзар, убри аҩыза аколлектив ҳамоуп, убри аҩыза аспециалистцәа, Адлеиԥҳа Улиана лоума, Сергеи Ҵәыџь иоума, Нона Кәарҷиаԥҳа лоума, иара Ира Лашәриаԥҳа лоума, Стелла Саӡԥҳа лоума, иааҟоу ҳаӡӷабцәа рызегьы, Ҭина Ҳашԥҳа лоума, аӡә дысхашҭыр ҳәа сшәоит, ҳбухгалтер инадыркны, абас абри ачамгәыр арахәыцқәа реиԥш абас иуҳәо иаразнак умыргәамҵӡакәан иуцызҳәо, гәыԥсыла абас зегьы-зегьы зхатә ус, зыҩны ус еиԥш абас абри згәы азыбылны иуцхраауа аныҟоу, сгәы иаанагоит, иаҳау насыԥ аӡам. Нас иара ԥшьбӷьыцк ацаҳҵеит, аудиожурнал ҟаҳҵеит, иҵегьы аҽарҭбаап ҳәа ҳгәыӷуеит ҳамцабз ахәышҭаара. Са сзыҳәан иаҳау насыԥ аӡам аусура. Абри арҿиаратә гәахәаратәы ҳаналацәажәо, абри ахәылԥазқәа рымҩаԥгарагьы ҳәа хыхь ибҳәон, Москва, Питер зныкымкәа ахәылԥазқәа мҩаԥыбгахьеит, Сербиа аԥсуа антологиа ӡырыбгахьеит. Уи зықьҩыла ауаа бзыӡырҩуан, баналга ршьапы иқәгыланы рнапы еинырҟьон, уигьы хымԥада иара ҳара ҳаԥсуа, ҳаԥсны азыҳәангьы ихҭыс дуӡӡоуп, бара бхаҭа бзыҳәангьы уигьы гәахәароуп. Иҭабуп, хымԥада. Идуӡӡан иахьысгәалашәыршәаз, амни абзиара ухамышҭыроуп ҳәа исҳәоз еиҭах абыржәы Беслан Дигәа-иԥа Быҭәба ибзоурала иҭыҵит аԥсуа поезиа антологиа. Асербцәа рҿы убра ҳаан, аӡыргарагьы са сакәын знапы ианыз. Исыман 7 минуҭк сықәгылара, исыцеиҭаргон, исышьҭагыланы анемец бызшәала, англыз бызшәала, афранцыз бызшәала, 7 минуҭк ирҭагӡаны аԥсуа ҭоурыхгьы, аԥсуаа ркультура, аԥсуаа рлитература, ҳантологиа еиднакылаз, сара иарбан хырхарҭоу сызлаҩуа, абарҭ зегьы-зегь 7 минуҭк ирҭагӡаны исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри ҳбызшәа аҵакы, ҳара ҳадгьыл, ҳара ҳҭоурых, абри исҳәоз исыцны еиҭаргон асерб бызшәала, афранцыз, англыз, убырсҟаҩык ауаа, нас сгәы иахәаз, сара аԥсышәала сгыланы ажәеинраалақәа срыԥхьеит. Абызшәа анраҳа, илакәыршьеит, иџьаршьеит, Исывагылан асерб бызшәала сзыԥхьаз ажәеинраалақәа зегьы-зегьы аҷҷаҳәа серб бызшәала идырцәажәон. Уи иаҳаз насыԥ сара сыԥсҭазаараҿы иааӡамызт. Иара убас салахәын жәларбжьаратәи ашәҟәқәа рцәыргақәҵа, риармарка ҳаизышьҭоу Франкфурт апроект, Надежда Венедиктова сареи. Абри апроект аҿын иӡыраҳгон аԥсуа литература. Ҳара азин ҳамаӡамызт, нас ҳара ҳхьыԥшымра ахьазхарымҵаз азы, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны егьырҭ амилаҭқәа ҳахьазхарымҵаз, ҳбираҟ, ҳатрибутқәа зегьы-зегьы лықәыргыланы, аҭыԥ ҳаҭаны азин рымаӡамызт. Ақырҭқәа шәрылала рҳәан, мап ҳкит. Аурысқәа шәрылалан, мап ҳкит. Ус акәзар, ҳара хазы аҭыԥ ҳарҭан, абри адунеи асахьа хсаала ахьаныз убра ҳнагылан, Надежда Венедиктовеи сареи аԥсуа литература, аԥсуа классика, иахьатәи ҳлитература хҳәаа. Убыс иҟалҵеит Надиа урысшәала, Надежда. Уи сгәы ҭыԥраан сыԥсыр ҳәа сшәон. Анаҩс сара исыман ажәеи, сара маҷк аԥышәа сыман, Сербиа убри аҟынтәи, убыс ишьақәгылеит иманшәаланы. Еизаз ауаа шәрылаԥшызҭгьы, анҭ ҳаҭамзааит, бзиа ҳазбо ҳашьцәа, ақырҭқәагьы аҟан, Қарҭтәи университет аректоргьы даанагеит, Ачачбан, ианиаҳа дҵәыуон. Аԥсуа бызшәа ахаан абас исмаҳаӡацызт ауаҩԥсы иҟынтә, иҳәеит. Дцан убра аԥсуаа рҭоурых зҳәоз, иӡырыргаз ашәҟәқәа ааганы исиҭеит ҳамҭас. Анаҩс имҩаԥаҳгахьеит Санкт-Петербург, Катиа, анцәа иныҳәаша, еиҭах исҳәоит, абзиара ухашҭыр иҳарамхоит азы, лыбзоурала сара Санкт-Петербург, Крылов ихьӡ зху абиблиотекақәа ҩба рҿы аиԥыларақәа ҳаман, иара убас ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿгьы. Аха сара убас сыԥхашьон, избанзар, сара ансеиҭагақәа уамак сымаӡамызт, аха схала еиҭазгаз рацәаҩхо, ауаҩы дангәаҟлак, ихы, иԥсы данақәыԥшлак, зегьы инарҟаҵон. Сыжәеинраалақәагьы, нас абарҭ апритчақәа ишысҳәо еиԥш, санду лҟынтә исаҳақәаз, убырҭ лыбжьаҵои, убас. Убри ахәылԥаз даараӡа иҳаракны имҩаԥысит. Анаҩсаны сара исыман уажәааигәа Москва, ҳдиаспора ааԥхьара сырҭеит аҿар, аха сара даара бзиа избоит абри аҿари сареи ус анеицаҳуа, Москватәи адиаспора, Беслан Агрба ибзоурала, ргәы ԥшаан, рыжәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иаҭаху аибабара лассы-лассы. Абарҭ акультуратә проектқәа заҟа ҳзыҟаҵо. Анаҩс адыгақәа рҿы саҟан Маиҟәаԥ, автортә хәылԥазы мҩаԥаҳгеит, мҩаԥызгеит. Сара урҭ ахәылԥазқәа рзыскит ҳҩызцәа гәакьақәа, ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз, зеиԥш дымгыло ахаан Анатоли Лагәлааи, уи аԥхьа иԥсҭазаара далҵит, анаҩсан Владимир Занҭариа ргәалашәара иазыскит абри ахәылԥаз. Урҭ, бажәа ԥысҟоит, урҭ рыӡбахә аныбҳәа, февраль мзазы биубилеи ыҟан, убри иақәыршәаны бареи сареи абри ҳаиҿцәажәара мҩаԥаҳгарц сгәы иҭан, аха убри аламҭалазоуп, зегь бзиа еицаҳбоз, еицырдыруа апоет Анатоли Лагәлаа иаалырҟьаны иԥсҭазаара даналҵыз, шаҟа ихьааны ибыдыбкылаз убри аҩыза бзиа ицәыӡра. Иаша шәасҳәоит, ус рҳәоит, Гәындараа, Гәындараа ҳәа ҳаидкыланы есымша, аха Гәындала аҵкьыс зқьынтә исзааигәаз уаҩык иаҳасабалагь, поетк иаҳасабалагь, Гәында иласымҳәоз, даҽаӡәы сҩызак иасымҳәоз зысҳәоз Анатоли Лагәлаа иакәын. Ус иҟазшьа ыҟан иара. Иара ауаҩра дуӡӡа аҟан. Нас ауаҩы ибзиара игәырӷьашьа идыруан, абзиара ацҩашьа идыруан. Толик аҭаацәа ссир аԥиҵеит, ахша зхазына, аԥшәма ԥҳәыс. Толик ишьҭахь инижьит иара иеиԥшҵәҟьа ҳаԥсуа культура иаҵагылоу ауаа, ахә здыруа, ахә зшьо ауаа. Убри аҟынтәи сара сзы иахьагьы макьана сзанышәаӡом уи иҟамзаара. Абжәыгьы лаԥшыла сишьҭоуп. Ҳарзыхынҳәып бажәеинраалақәа, бпоезиа, нас ишазгәаҳҭаз еиԥш, зегьы ишырдыруа еиԥш, урҭ тематикала даара иҭбаауп: анцәа, адоуҳа, абзиабара, аԥсҭазаара, аԥсра-абзара зҳәаз еиԥш, абзиабара атема. Убла сыхшәалеит, угәаҵа сҭашәеит, кәицны сеицралеит, нас сымцахеит. Ҿырҳәала издыруеит сара сыжәланраалақәа. Хатәы зҵаарак бысҭоит, базыхиоума? Сыхиоуп сара. Бара быԥшәма Роина Агрбеи бареи шәышԥеибадыри? Уи аус цәгьаҵәҟьоуп. Саргьы ацәыԥхашьоит аҳәараха, исымҳәеи абарҭ адыргақәа ауаҩы иоуазар акәхап. Роингьы даара иҵаулоу уаҩуп. Аиаша азыҳәан, нас уажәы исҭахӡам уи атема алацәажәара, уи аҟара аԥсуа ԥҳәыс илаҭәаӡам. Аԥсуарагьы ҳамами, аха аамҭа цацыԥхьаӡа абри ауаҩы дзеиԥшроу ааԥшуеит иаҳа, уаҩык иҳасабала. Ани уанқәыԥшу иумбо, иузеилымкаауа, ани, ирымҳәо, ԥуҭк аџьыка анеицуфалак иаҳа еилукаауа уалагоит. Ҳашԥеибадыри, Алина Чыԥҳа лыбзоурала ари сҩызцәа рахь исызгәакьақәо иреиуоуп. Рыгәҭа игылоу лоуп Алина, Ҭамила Рышԥҳа лоуп, сара раԥхьатәи сыжәеинраалақәак аундаз, абас икьыԥхьны аларҵәара ҟазҵаз 17 шықәса анысхыҵуаз, астатиагьы сзылгеит. Убарҭ дреиуоуп, Циала Чачԥҳа италиан бызшәала сыжәеинраалақәа иҭаганы Италиатәи иреиӷьу алитературатә журналқәа ирнызҵаз, Марина Гырԥҳа, абарҭ ауаа, Нодар Ҷанба, абарҭ ирыбзоуразар ҟалап сара уаҩԥсык иаҳасабалагь, поетк иаҳасабалагьы, кыр сылшазар, исылшаз ахәыҷы, сгәы иҭысҳәаартә, ақәгәыӷрагьы, абзиабарагьы, ауаҩрагьы, аҩызарагь сыцныҟәызгаз. Егьыс Алина ҳаибалырдырит, аха ҳаибалырдыраанӡа ҳхала ҳаибабеит. Амузеи аҿы Алинеи сареи ҳаиқәшәараны ҳаан, сахьнеиз ҷкәынак дтәоуп. Абас, шәҟәы кны, шәҟәы дуӡӡак икуп. Сихәаԥшын, сара убыс иааз уаҩын, абри ишԥарҳәо, есымша ҩныҵҟала, абри сгәы шыҟаз убыс сынхоит, иахьагьы ус соуп. Сан илҳәоит, бара бажәит уаҳа. Ҩба былаӡам. Сшыҟоу соуп, жәеинраалак сымоуп, сшыҟоу сыҟоуп, изӡаӡом, исымам аамҭа ахәмаррахагьы, ахәмарраха сымаӡам аамҭа, ус саныҩнала ҷкәынак дтәоуп, шәҟәык даԥхьон. Ас снеин сааихәаԥшын, ус иасҳәеит, уара, иоуасҳәап, Алина дааихәмап, иҳәеит. Узусҭада, иҳәан, абас, абас, сара абригь, абригь соуп, сҳәеит, схала сиабадырит, ҳаибадырит. Уара упрофессорхо џьушьома, сан ус егьыҟалеит. Иара даара аҭоурых иҽазкны даан. Уаала, каҳуак еицаҳжәып, сҳәан, са соуп ааԥхьара исҭаз. Амрахь ҳцап уахь, иаҟазар, инеизар Алина ара. Абас ҳаицны ҳнеиуеит иареи сареи. Амҩан сара дсыхәаԥшуеит сџьашьаны, избанзар иара нас Баҭым иааӡаз аԥсылман ҭаацәа рҿы аӡӷаб уаала каҳуа жәыр ҳәа лҳәо, активра иаабырԥшыз џьеишьеит. Схы еиқәшәамыз џьеишьеит, азнык-аз дагьсышцәшәаз аҟара збеит. Нас хәыҷык алафҳәара бзиа избо среиуоуп сара, аха зны-зынла абарҭ слафқәа сцена сзеицәахо ауп, ииашаны ирзеилымкааӡакәан, нас изҩаханы зны сызцәырҵуагьы ҟалоит. Ус иасҳәеит, дсырччап сҳәан, иаасҵаз удыруеит сҳәан, иабҵеи иҳәан. Абас амшын, каҳуа ахьыржәуаз, агәара аанда амшын ахықә аҿы хыхь амра аханы, Мушьни Хәарцкиа ақәтәара бзиа ибон. Арахьтәи аган сара абри амшын аҿы сықәтәаны акаҳуа ахьызжәуа ҳаиҿаԥшуеит Мушьни сареи. Алина Чыԥҳа дшәоит убрахь салаҳар ҳәа. Ацашьа сыздырӡом, былба лҳәан смылбааит, былба, илӡбеит сжьаны сылбаалгарц. Бааи, ак басҳәоит анылҳәа, сынкаԥап сҳәан, усгьы сара сымч саԥхьа иҩны ицоит есымша. Санхьылкаԥаз, сеима ашьхәа абри аихатәа илаҿаԥан, иласышьхшәан, сеима аӡыкәараҳәа иналашәт. Ари збаз аҷкәынцәа Оҭар Мацхарашвили, Нодар Ҵәыџь, егьи аҷкәынцәа рацәаны иҳадтәалан, ахьышәҭҳәа рмаикақәа ршәыхны аӡы иалаԥаларц азыҳәаны рҿанынарха, егьигьы аашьҭысхын уахь илацысҵеит. Абри зеиҭасҳәоит, абас шьапы хтыла аҩныҟа сааит. Иаҳагьы дбыршәеит. Ари аниҳа, дышәан саԥхьа 3 метр. Иаҳагьы дбыршәеит. Ааи, абас ҳаибадырра алагеит, дсыцәшәон, 3-3 метра дгылан есымша. Нас абас. Буникалтәын, уи дацәшәеит. Ааи, ус иҳәеит, ари лхы еиқәшәамзар ҟалап хәыҷыкгьы. Иара иҟны иаҳа ибгәаԥхеит. Аиаша шәасҳәап, данызба, убри зацәалашәара соуит, абри џьара ԥсҭазаарак аҿы дызбахьан, дыздыруеит, акала дысзааигәаны. Убри азыҳәаноуп абас схгьы зымҩаԥызгаз. Абри исҳәо ииашаны, са ишеилыскаауа еиликаауеит ҳәа сиқәгәыӷны. Анаҩсан еилыскааит, абри алахьынҵа акәын. Ааи. Гәында абри аԥсуа ԥҳәыс еснагь ҟазшьала дыӷәӷәан, баргьы быӷәӷәоуп, хымԥада, ҟазшьала, аха ари даара шәыгала иҩычоуп, шәыга рацәала иҩычоуп, бдунеи ус еиԥш иҟоу ауаа рыгәгьы ҵаӷоуп. Аԥынгылақәа ириааиуа ԥҳәызбоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Санҵәуо бымбаӡацыз? Бышҵәуогьы агәра ганы сыҟоуп. Аемоциақәа, аекспрессиа рацәаны ибылоуп, аха усгьы шьҭахьҟа ихьаҵуа бреиуам. Иҟалап, аӷәӷәара анышәҳәа, абри сан маҷк дахьыџьбараз убри сыхәазар, избанзар срыцҳалшьаӡомызт. Сара аԥсабарала абри иԥсыҽыз ахәыҷқәа ачымазара ихҭанакны иҟаз среиуан. Есымша избон, абри сыԥсы убри аара игәаҟуан, сцәа иҭаӡаӡомызт, сцәа иазыкӡомызт. Сан рыцҳашьарак ҟамҵаӡакәа џьабаа рацәаны ислырбон аҩны. Зегьы, аха исылымшо, есымша амч сымаӡамызт. Абри, насгьы хәыҷык абри аашьарагьы сыман, абри иахьеи уахеи ицаҟауҵо, абри изыҟаҵатәуи ҳәа сахәаԥшуан, саашьон, убри сҭахӡам, са исҭахын ашәҟәы аԥхьара, са исҭахын схатә хәыцрақәа, аха уи сылҭаӡомызт, сан ус лҳәон, шаҟа шәҟәы уаԥхьаз аҟара усгьы уроуп. Уи зыҟалҵаз нас еилыскааит, амни сахьԥсыҽыз азыҳәан, рыцҳашьара ҟарҵар, саман ицар ауан азыҳәан, абри сылымшо зегь сылсыршон мчыла. Анаҩс маҷк иансызҳа, шьҭа ауниверситет санҭала, еилыскааит ирацәаны сыхьӡар шысҭахыз. Сгәы цыхцыхуа, сгәы цҳафыруа усоуп. Ааи, уажәы, иашаны исҳәоит, абни аха џьабаа арбара абри рымҳәо, чувство силы воли ҳәа абри сыла сааӡеит, сан лыбзоурала. Аха сызлагаз, абри инсылымшозгьы мчыла иҟасҵон, антәи насыгӡон. Ус салҳәеит, уск аҵыхәа аҟынӡа инамгакәан инанбыжь, дунеихан уск бзааӡаӡом ҳәа. Абри сара саԥхьа есымша сыхшыҩ аҿы сгәы иҭан. Аха санҵәуогьы ыҟоуп, избанзар, лассы-лассы сгәы ззырхьуа анеиҳаугьы ыҟоуп, еиҳарак сҩызцәа исзааигәоуп. Аха ушьҭа абни агәыԥҽрақәа исымаз уаҳа исҭахӡам. Кәаԥ сыргыло салагеит сыԥсҭазаараҿы. Уи аԥсҭазааратә ԥышәа иунарбоит, иунарҵоит, убри ашықәсқәа. Санҵәуо рацәоуп, сара ус сыӷәӷәошәа жәбоит, аха амала еилыскааз, ауаҩы аԥсыҽра аҵыхәанӡа инеиз иоуп аӷәӷәара закәу здыруа, уанӡа снеихьеит. Ахықә ихықәгылаз. Ахықәаҿ, ааи. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара еиҭа сазыхынҳәыр сҭахуп, еиҳа ԥыжәара змада иааркьаҿны аҭаацәараҿы? Аԥшәма иакәу, са сакәу ҳәа. Аиаша шәасҳәап, сара, нас, ани рҿиаратә уаҩы, уи есымша иара аԥхьа дгылазар, ииҳәо царц иҭаххоит. Ани уанқәыԥшу угәы иаанагоит, абни уара иуҳәо ҟалароуп ҳәа, уара уоуп зегьы, шԥасҳәари, уара уажәа аԥхьа иҟазароуп ҳәа. Аха уи иаразнак аԥсҭазаара иснарбеит ишиашам. Убри аҟынтәи сара исҭахуп, ус егьыҟоуп, аԥыжәара, нас ахаҵа, избанзар еилыскааит уи ижәҩахыр, иажәа, ихыԥша, иаҳаҭыр аԥхьа игылазароуп. Са сзы уи еиҳау акагьы ааӡам. Хҩык ахшара шәымоуп, рыхҩыкгьы арҿиаратә мҩа алырхит. Шәара аҭаацәа нырра ҟашәҵоу, уи дара рхатәы ӡбамҭоу? Нырра ҳәа иҟаҳҵаз сгәы иаанаго, ахәыҷы нас даныхәыҷы инаркны иибо, иаҳауа, дызлоу аҩны аҭаацәаратә ҭагылазаашьа нас ҳаҿын, иахьеи уахеи, нас аибашьра ашьҭахь иануадаҩыз аамҭазы, ахьҭакра анааз, амлакра анаҟаз, ҳара ҳҩызцәеи ҳареи иҳамаз ачаҿаҵа иҩаҳшон. ҳаицхыраауан. Ҳаҩны абри акультуратә оазисгьы иаҩызан, ашәҟәыҩҩцәа мҩахыҵуан, иаҳҳәап, ахәылԥазқәа мҩаԥаҳгон, арҿиаратә хәылԥазқәа, аиубилеиқәа. Убри иалааӡан. Ааи, убри иахьа хәлаанӡа ирбоз уи акәын, насгьы ахәыҷқәа абри ацәыргақәҵак ҟалама, амузыка, аконцертқәа ҟалама, Пицунда ицатәума, абарҭ зегьы-зегьы иахьа хәлаанӡа ирбоз абри арҿиаратә аҭагылазаашьа акәын аҩны. Насгьы сҩызцәа аҩны анааиуа ажәеинраалақәа баҳзаԥхь анырҳәо, сааҭла санаԥхьоз дара сыдтәаланы иӡырҩуан. Сгәы иахәо рыхҩыкгьы апоезиа бзиа рбоит, аԥсуа литература бзиа рбоит. Аҷкәын, нас, дактиоруп, дсыцхраауеит абжьыхаҵараҿы, аудиошәҟәқәа рааҵараҿы. Асҭан, ааи. Убри аҟынтәи Нели Ҭарԥҳа лыжәеинраалоума, Кәымф Ламиа роума, Алықьса Гәыгәуа итәоума ианаԥхьо, убас гәыбылрыла иаԥхьоит, избанзар дара ирдыруан. Ҭана акинорежиссиор, Даур Занҭариа изкны илымоуп уажәы инеиҵыху аметр, убри зцара проект, Ана сыԥҳа иҳамоу. Уигьы ажәеинраалақәа лыҩуеит? Уигьы ажәеинраалақәа лыҩуан усҟан, уажәы илыҩӡом, аха даныхәыҷыз ани илаҳауаз, илбоз ларгьы исыцлҳәон. Са сеиԥш амца лыӷран, џьак дузыртәаӡомызт, дузынкылыхьӡаӡомызт. Ахәыҷы иибо убри алацозар акәхап. Иибо акы, ҩба аԥсабарала илоу. Гәында, ҳдырраҭара аԥсуа ҳәсақәа ирызкуп. Бара ҳаамҭазтәи аԥсуа ԥҳәыс дышԥаббо? Лхәыцшьа, лхымҩаԥгашьа, иааидкыланы лхаҿсахьа шԥаббо? Аԥсуа ԥҳәыс иахьа сара сзыҳәан, иаҳҳәап, зхәыҷқәа ԥсуа ҵас изааӡо, аиҳабы, аиҵбы, абри иузымԥсахуа аԥҟарақәа ирықәныҟәо, зыҩны аԥсшәа ҩныҩуа, зыҩны ԥсуа ҵас инхо, аҩны аҩныҵҟагьы, аҩны анҭыҵгьы ишаԥсуан, иаԥсуан иаанхо, саҭамыз аҽеилаҳәашьагьы, ахымҩаԥгашьагьы, ацәажәашьагьы, ахәыҷқәа рацәажәашьагьы, аҩызцәа рацәажәашьагьы зегьы рыла аԥсуаа иҳамаз абни ахнкылара, аҽынкылара, нас уи есымша иналымҵуагьы ауп, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа унрықәшәогьы ауп, аха сара сзын аԥсуа ԥҳәыс зааԥсара нумырԥшӡакәан, ишԥарҳәо, есымша аӡәы изыҳәан абзиарак аҟаҵара иазхиоу. Ачеиџьыкагьы унеир рыҩны егьа иааԥсазаргьы ԥсуаҵас уздызкыло. Егьа дааԥсазаргьы илылшо аҿын, мап уцәымккәан, дуқәымгәамҭкӡкәа, иухаҵгыло, иуцгыло, убри лоуп са сзы аԥсуа ԥҳәыс, аха зхәыҷқәа зҩа рҿазымҵо, уи иаанаго аӡәы дымжьакәа, аӡәы ицәымгакәа акгьы, аӡәы игәы имырхькәа, зџьабаала, зыԥхӡашала ирҳаны иааины, зхәыҷқәа, ааи, ицәгьаны аӡәы изымхәыцуа, имшьыцуа. Абри аԥсуаа ашьыцра рыцҳара дуны иҳамоуп. Уара иумоу, анцәа иуиҭаз убри азы иҭабуп ҳәа ҳәаны, еиӷьны зегьы ҳанхалар ҳҭахуп, аха иҳамоу ҳаҭыр анақәҳамҵеи, иҳамоугьы ҳацәцар ауеит. Сгәы сзырхьуа ахҭысқәа ҟалахьеит бҳәеит хыхь банцәажәоз. Бышԥариааиуеи убарҭ ацәаныррақәа? Сара убыс иҟоу уаҩԥсуп, сара сгәы убыс иаанагозар, исымҳәар сгәы иауӡом. Нас, исҳәоит, аԥҳәыс уиаҟара дыԥҳәысзар, џьарак дтәазар ауеи, џьара дтәазар ауеи зҳәогьы ыҟоуп. Уигьы сазҳәоит, зны-зынлагьы исзырҩлоит ари сықәгыларақәа збо, абри аԥҳәыс днызкыло ҭынха длымаӡами ҳәа. Иашаны сгәы иалсуеит сара ԥҳәыс ҳанырҳәа, сара ԥҳәыск лаҳасабала акәӡам сышцәажәо, сара апоет аграждантә позициа змоу ашәҟәыҩҩы, нас ауаажәларратә усқәа сара ари зныкымкәа, ҩынтәымкәа срылахәуп, убри аҟынтәи сара сыздыруа, сыбжьы ахьынаӡо, сгәаанагара сымҳәар сгәы иауӡом. Нас инызбалак ахацәа акагьы рымҳәо анызбалак, ԥыҭҩык ҩыза ахацәақәагь ҳамоуп. Ауаажәларратә усқәа еидыӷәӷәаларақәа аныҟоу, ашәҟәыҩҩы ибжьы анҳаҳаша ҿызымҭуагь ҳамоуп. Убри аҟынтәи са исҳәар анысҭахымгьы, исымҳәарада, ԥсыхәа аныҟамлоуп инысҳәо. Агьыс сара ак сҳәандаз, сара убарҭ ақәгыларақәа рнаҩсан ҩымш-хымш саҭашәымҵан, ус иаартны иахьысҳәо, аха схычмазаҩахан сышьҭоуп, избанзар убриаҟара аенергиа сцәыӡуеит, убриаҟара игәнызгоит, иаасҳәаз сажәа уаха шаанӡа смыцәаӡакәа ҿыц сеиҭақәлан сазхәыцны, аха санцәажәо, иахьынӡоу ала сажәа рӡны икәым сымҳәарц саҭамзаха, анцәа симыҳәакәан ахаан ажәа сҳәаӡом. Иакәым џьа исҳәар, иҟасҵар сҭахӡам. Иакәымла аӡә дсыхәаԥшыргьы сҭахӡам, избанзар ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡ акала иласырҟәыр сҭахӡам. Гәында, ҳазхәыцып иҵакыдоу, ҵакы змоу, бара бцәаҳәақәа роуп, зегь раасҭа ҵакы змоу, ус аҵара гәаӷьуацәазаргь ҟалап, ииашамзаргь ҟалап. Мап, мап. Иҵакыдоу, нас иаҳҳәап, иахьатәи аамҭа азыҳәан ирацәоуп адоуҳа аганахь, акультура аганахь аҵакыдара ззыруз ауаа, иҵакыдартәыз ахырхарҭақәа аҟазараҿы акәу, идырбашаз рацәахеит. Ҳара иахьа ҵакы змамкәан, иаҳҳәап, абри иара аҟазара, иахьа ауаҩы дуаҩны дҟазҵо, доуҳала егьырҭ дызларылкаауа акультура, адоуҳатә культура, аҩныҵҟатәи акультура, аԥсабаратә культура. Абарҭ зегьы-зегьы иахьа еизыркәкәаны иахьоу аҟазараҿы, абри Вавилонтәи ахаҳәқәа еидкыланы еизыргоз ауаатәыҩса злеицәажәоз еиуеиԥшым ауаа акультура акәын. Иахьа убри ҵакы даҳтәызшәа сгәы иаанагоит, еиҳарак ажәа ҟазара. Алитература иахьа иҵакы даҳтәит маҷк, аха ажәа есымшагьы аҵакы амазароуп, амч амазароуп. Ажәа аҟынтәи ауп зегьы-зегьы ахы ахьцаз, ажәа, абжьы, убри аҟынтәи Алықьса Гогәуа ишиҳәаз, ажәа, абжьы, аныҩра, убри аҵакы Анцәа иҳцәимырӡааит, аҵакы ду змоу убри ауп са сзы. Нас ишԥасҭаху ҽазнык, исзырхынҳәыр зегь мышкы, еиҭа бажәеинраалақәа рҟынтәи ацәаҳәақәа аазгоит. Ҳазшаз ибаҭәеишьар убри аҩыза аҭагылазаашьа, иҳаҩсхьоу амшқәа рҟынтәи акы архынҳәра, ибырхынҳәрыз? Исырхынҳәрыз, ахаан убри сазымхәыцӡацызт. Аха ихынҳәыр сҭахуп. Аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭа абри ажәлар рфорум аҿын, аԥсуаа, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа зегьы, зегьы, зегьы ҳаизаны, абарҭ ҳгәы иҵхоз аусқәа анаҳаӡбоз аамҭазы зыԥсы ҭаз ҳҩызцәа зегьы, абни Аҟәатәи аԥхьарақәа ахьымҩаԥаҳгоз, ҳҩызцәа Даур Занҭариа иоума, Наур Хәыԥариа иоума, Гиви Смыр, Мушьни Хәарцкиа, Адгәыр Инал-иԥа рыхьӡ аҳәара салагар, убра Саида Делԥҳа, Александр Бардады рыхьӡ убриаҟара ирацәаҩуп, иахьатәи амш иахьымӡаз. Есымша сылақәа нхызҩо абри амра акаҳуажәырҭаҿ убра ҳтәаны, ҳазегьы уқәыԥшуп, иашоуп, угәы иҵхо рацәоуп, усҟан абри еилашуан ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркра, ҿыцла еиҭашьақәыргылара аамҭа, абри иҳазҭагылаз арежим ҳаиааиртә усҟан ақырҭқәеи ҳареи ҳабжьара, аха иҟан убри аҩыза насыԥ дуӡӡак акы, ақәыԥшра, ҩба, агәыӷра, хԥа, агәаҳәара, абри зегьы ааӡара, аидгылара, абзиеибабара, агәеибабылра иҟан аԥсҭазаара ҳаԥхьа идуӡӡаз ԥсҭазаарак, агәыӷра. Аидгылара, нас аидеиа азхаҵара, аидеиа. Абри убысҟан иаҳиааиуа мчык ыҟаӡам ҳәа, аха абыржәы убасҟак аԥсҭазаара скыднаҟьеит, абни агәыӷра архынҳәра сҭахуп ҽазнык. Ҳҩызцәа. Агәыӷра зегьы ирхадоуп, исызгәамҭакәа сажәуазар, сылабжышқәа сырбылуеит, сқәыԥшра ниаккәа ицазар. Гәында Сақаниаԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа, насыԥ змоу ԥҳәысны бхы быԥхьаӡома? Сара убри ажәа убрысҟак инысҳәо, абра ҩынтә-хынтә исҳәахьеит, сацәшәоит, избанзар сара смистикуп сымҳәеи, убри аҟынтәи иҟоуп зҳәара, зеиҭаҳәара сацәшәо. Сара исеиҳау мчык саԥырхагахар ҳәа сшәоит. Сгәы иаанагоит, ари аԥсҭазаара ауаҩы ианимоу, уи насыԥуп. Есымша шьжьымҭан сангыло амрахь сҿы рханы исҳәоит, Анцәа иҭабуп, абри аҩыза адгьыл, абри аҩыза ажәҩан, абри аҩыза ажәлар, абри аҩыза абызшәа ссир, абри аҩыза атәыла, абри аҩыза аҭаацәараҿы сахьиз, абри аҩыза аҭаацәара ахьсуҭаз, абри аҩыза аҩызцәа ахьсуҭаз. Иҭабуп, абри аҩыза амчи алшареи сырҿиараҿын иахьсаҭәоушьаз. Абарҭ зегьы рзыҳәан иҭабуп анысҳәо, убыс убри амш алашара ацлоит, абри аԥшӡара избо зегьы-зегьы еиҭа ҿыцны, сеиҭазыхынҳәны, еиҭа иҿыцу ак ԥшааны, гәырӷьарак еиҭа сыхьӡар сҭахуп ааныжьра. Аԥсҭазаара сеилаҳан сыԥсуеит, ба бами изҳәаз? Гәалашәаӡом, ишԥа? Аԥсҭазаара сеилаҳан сыԥсуеит, аԥсҭазаара сеиҽырбан сышәҭуеит. Иалкаау ажәеинраалақәа уажәааигәа изҩыз акы ыҟоуп, сышәзаԥхьар сҭахуп, иҟалозар, абри ишәасҳәаз амистика, аинкарнациа, ари абарҭ ауаа иԥсы, иԥсҭазаара, насгьы абарҭ ауаатәыҩса реидҳәалара, реимадара, нас абри ҳабиԥарақәа ицахьоугьы, иаараны иҟоугьы, абарҭ зегьы еидызкыло жәеинраалоуп. Саншьа Рудик Коӷониа ҳәа даан идунеи иԥсахит, убри иԥсра ԥыҭк шагыз ус иҳәеит, уа ҳаиқәшәоит, Анцәа иҿы ҳаиқәшәоит ҳәа. Абни ажәа иалхны ажәеинраалоуп. Аблаҿы аблақәа ҵәахуп, агәқәа рҿы иҵәахуп агәқәа, аӡқәа рҿы аӡы ҵәахуп, ақәаҿы иҵәахуп ақәа, арҩаш ԥымҵәақәа еиԥшьуп, ҵыхәаԥҵәарада џьара адгьыл аԥырра иаҿуп, агәы еисуеит акәаракәара, Анцәа ида ауаҩы дзаҵәуп, Анцәа ида акагьы, ауаҩы иҿы ауаҩы дҵәахуп, Анцәа иҿы ҳаиқәшәоит зегьы. Ишьахәу жәеинраалоуп, ҭабуп даараӡа. Ашәҭқәа шәҭит иԥрырц. Апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лажәақәа. Арҿиаҩы данаат, имиссиа анагӡаразы алшара аниоу, иара изы еиҳау насыԥ ыҟамзар ҟалап. Гәында, иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы, еснагь арҿиаразы агәаҳәара боулааит. Ҭабуп. Ақәҿиара дуқәа бзеиӷьасшьоит. Арыӷьара ҳаргьежь Анцәа, ҳарӷьара, ҳарӷьажәҩа ҳарӷьанап. Арыӷьара игылоит ҳарба, арыӷьарахь ҳаргьежь Анцәа. Иҭабуп, ҳдырраҭара далахәын Гәында Сақаниаԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.